Baigi gikundi kimwe kuuma na ntere cia Igembe kwiyekete North Gate kithiritwe kiriungana ara kwa mujumbe wa Tigania East, Mheshimiwa Mpuru Aburi, na ara bethiritwe bakina mbere kwigua bakikatha kinya buruti ngugi bwa mujumbe uyu, uria ethiritwe akina mbere kwa kirutanagira bantu anene kiri mantu makonathi na mbere. Mwandiki wetu wa ndeto Murithi Waba nawe wina riboti ino. Micii yo irogiana, micii yo iragia bayuyu, micii yo iragia ekuru, micii yo iragia ndigiri, micii yo iragia maprofesa, micii yo irotharimwa. Ndekia mata, ndekia mata, burotharimwa, burotharimwa, buraciarana, burathagia, ya kanuku, karaceke, ya rwiyo, burukwacie, burothagia, na ndrothagia. Gikundi kimwe kia antu arume aki kuuma ruteere rwa Maua ni kiumirite na gwikinyia kwa mukuru wijikene ya Mpuri Aburi, mubunge wa Tigania East, na kugwiranirua amwe. Gikundi giki kuuma ruteere rwa Igembe, kiria kijike ja Northern Gate Group, na kiria ki kia antu arume aki, ni kirikitie kuuga ntuku ya narua baumirite na gwikinyia kwa Mpuri Aburi nikenda bakomba kugwatanira na kugwirirua uumbani bwao buria bethiritwe bakirujaira igita rinene kiri ugaruruku bwa Meru County. Bonenie wendo bwao bubwingi aria bejite bakamatite miraa jayo kwonania wendo bwao kiri muntu uria bendete. Baugite ati miraa iji yumite ki mutine juria jukarite nthigurune iji nkuruki ya miaka 300 jwa miraa. Na nio bonete ni kaba kwirirua uju kuri gukungwira kwa ucindi bwa ngavana umweru uria wijikene ja Mutuma Ntwithinkia. Tumiurite ilabi iria ikuru, mbaine iria nkuru kabisa, kuthii mbaine ntwimire itethirite less than 300 years. Kwou tumiurite na very specification no tubwa heshima, kenda ibi ira muntu Mumiru akiumba kwa the best twe leader. So thank you, thank you so much. Nawe Mpuru akibambiria na njira ya kugwirua gukwingi ndene ya nkorone yawe, na arikitie kuuga we atona untu ja bubu, na kiatho giki ni kionanie kwa rwendo rwa Amiru na kugwirua kwa Amiru kiri thirikari injeru. Bani, na bungwirie muno. Inya ngari jo ngakiunkuma uu ngari 100. Ti mchezo leo. Ti mchezo kimungu. Na ntiumba kwaria rwarite muno ii. Nontu ntona ya buriku? Ntona ya buri ngenire kuri Meru yonthe bwana. Eh? Untona na kankwani, Mwathani mutharime. Na kenda kwendera imani na babwe antu ba Meru. Uti mchezo uyo. Na uti muntu ungi ndene Meru mutongoria kuma Thuci mwanka Ntonyeri. Aliongero ya Mpuru. Ni magatema. Abacokerie nkatho bwinthe nontu bwa kwija. Bwega nontu bwithira bwega, bwega uria na kwambiria kuura. Kini guti muntu ukarima ikoro iki, twithe tukwita twijite kutharimana. Kwou ibwega, karibuni sana. Igweni uria antu aria bwanirite, aneoka Mheshimiwa Mpuru na Kayunju. Baria bateja ringi na baria beja, karibuni tena, na Mwathani abutharime, enjoyeni. We, angwa na kuua, bura antu ba Igembe bathithia, kinya utikungwa thiga bu. Na ngucokia nkatho kiri antu ba Igembe. Na ngucokia nkatho kiri antu ba Meru community. Nontu bwa kwona ibabati kuya kuraitha general. Na ntuku ya narua, nkuibaga mono Mwathani atharime antu ba Meru community kuma Thuci mwanka Ntonyeri, mbuge micii yoo irauyura miunda, micii yoo irathegea. Wacetha kaunti no mbio. Wacetha Mutuma no mbio. Wacetha thirikari yetu no mbio. Kinya kwa Ugui no mbio. Wacetha kithomo no mbio. Wacetha na Igembe no mbio. Wacetha Muthiani no mbio. Wacetha Muinyanti no mbio. Wacetha Mukono no mbio, no mbio, no mbio, no mbio, no mbio. Wacetha Kindiki no mbio. Murithi wa Banki, ripotera Meru TV.